Wih. Sing gamelan awaké, pesuang deh bani deh. Nah, dia kada penabuh ini laku deh. Wih, cicing ilang sing ada penabuh. Nah, kerobok deh, apa. Aduh. Jam 11 malah pesuang awaké. Nah. Orina ngaturang ayah dini di HUT Kota Negara yang ke-122. Jam 8 udah mulai. Oke, siap. Wih, uli jam 3 awaké uli Buleleng. Nang kedini nang atugel sing ada jelema. Pesan gitu, ucur jaja gina, meli belakas di penebel. Lacur tiang dadi pragina, jam 11 mara ngigel. Inggih, suksma niki buat Pemkab Jembrana, sampun ngundang titiang Bondres Rarikwal. Ini artinya Pemkab Jembrana masih ingat cinta seni budaya Bali. Wow, luar biasa. Terima kasih Pak Arthur, terima kasih Pak Kembang. Nggih, sampun ngundang titiang niki joh-joh uling Buleleng niki Bapak. Mudah-mudahan Negara terus berkembang terus, Pak, nggih, ke depannya, Pak, nggih, tahun-tahun berikutnya juga. Nggih. Tadi saya sudah dengar juga dari Wakil Bupati Badung menyanyi, Pak, nggih. Wow, luar biasa suaranya, Pak. Wih, keren banget, Pak. Satu album Bapak magending. Dan terima kasih banyak Bapak sudah menampilkan dari nyanyian-nyanyian tadi. Jadi, selama Bapak menyanyi nika, tiang polih sirep duang barung di tengah, Pak. Aduh, nggih, sedurung titiang matur-matur ngiring lugrayang titiang ngaturang panganjali umat dumun. Om Swastiastu. Nah, ané di muka, di muka né nyakupang tangan. Ané di belakang cén né. Né pada nyaplok roko. Pelalian HP. Nah, ngélingang anaké iraga dadi anak Hindu apa buin iraga ngoyong di Bali. Yén wénten tamu teka nyakupang tangan ngenikang Om Swastiastu, itu artinya tamu itu ikut mendoakan semoga karya ini berjalan dengan aman, lancar, dan damai. Nggih. Sing aké sing ngidih tepuk tangan, ngidih takupang tangan, nén. Langsung ngomong Swastiastu gitu. Sareng sami niki. Nggih. Sareng sami niki, ané ngaba HP jang malu HP-né. Ané ngaba roko, entungang malu rokoné. Ané nyangkol panak, kutang malu panaké. Dé, dé, diolas. Dé, awaké penjarangan ini tuh nak bondresé tuh yang ngutang gitu. Nggih, sareng sami niki, Om Swastiastu. Wih, jak amuné anaké di Negara, bakat bal melong-melong poné. Luar biasa, HUT Kota Negara yang ke-122. Wow, luar biasa niki. Yéning sampun Negara telah mengundang saya dan juga memberikan rezeki kepada saya, begitu juga saya dari Bondres Rarikwal Buleleng akan memberikan rezeki kepada adik-adik yang ada di sini dengan total hadiah 50.000 rupiah. Cekuak, cekek, were, were, were. Oke, pertanyaannya adalah, HUT Kota Negara yang keberapakah tahun ini? Ayo. Ayo maju langsung, ayo langsung dapat hadiah, ayo cepat. Iya, ayo, ayo, ayo. Ayo. Menyén awaké kaukin makejang angkat tangan ke 122. Dan aké orangé malu. Iya, iya, maju cepat. Maju. Oh. Nah, di stand mic maju nih. Apa cik kejengat-kejenget? Ya. Oke? Hah? Tes. Engkén tes itu. Tes apa? Tes tel. Tes tel, cai. Oke. Ulang tahun yang keberapakah Kota Negara tahun ini? 122. 122, betul sekali. Pertanyaannya adalah, siapakah yang pertama mengadakan ulang tahun HUT Kota Negara? Nyén adan bupati ini pertama ke situ. Upah maju, cai. Ngadén maju yang tenang. Ada naluh, cai, ngalih seketan. Sing tawang? Sing tawang? Betul sekali, 122, 2.000 rupiah. Kéngkén diprotés makejang. Apa? 50 itu. Bu. Busan tiang di awal sampun ngomong, total hadiah 50.000. Totalné niki. Cuma tiang sing ngomong satu pertanyaan 2.000. Yén pang selaé cai nyawab, mara maan 50. 2.000 rupiah. Oh, jelé sebeng cainé. Binjep maan cainé, mén pang selaé nyawa maan seketan cai tenang nén. Pertanyaan kedua. Siapakah nama bupati dan wakil bupati Negara di Jembrana? Oké. Wakil Pak Kembang. Di wakil né Pak Kembang. Bupatiné naké lu sambat naké. Né calon-calon né lakarané. Juk Pak Kembang alu pertama. Mudah-mudahan ya tahun berikutnya bén Bapak ngidang minum. Nyén. Ah, kejakor cai bupati né sing tawang. Jog engsap jangan ngati pertanyaan cainé. Jawaban cainé jog engsap. Pak Arte, nyén? Pak Arte. Pak Arte dan Pak Kembang. Pak Kembang. 2.000 lagi. Benehné 1.000 cai maan busan. Bupatiné sing tawang cai. Pertanyaan berikutnya. Disebut apakah hiasan kepala khususnya laki-laki saat sembahyang ke pura? Udeng. Udeng, 2.000 lagi. Lima tambah lima sama dengan? Lima tambah lima, 10. 10, 2.000 lagi. Aluh apa kéweh pertanyaanné? Aluh, aluh. Aluh, aluh. Bares apa demit bondrésé? Bares. Bares, 5.000. Kéto bares bondrésé, cai. Di sekolah taén nyawab pertanyaan bang ngepis jak guruné? Sing taén, 5.000 lagi. Pang kéngkén bén bares awaké lu Buléléng, ha? Encén berarti baresan bondrésé apa guruné? Bondrés. Bondrésé, 10.000. Pang kéngkén bén cai. Dah, aké gedeg-gedeg di bungut tapi cang ikhlas. Kéto baik akéné ya cai. Ini khusus nih untuk HUT Kota Negara deh nih. Berarti encén adénan mabalih bondrés apa mabalih guru? Bondrés. Bondrés. Bén mani suud masuk. Gabak kéné cai. Cek bondrés sih orang. Jemetang melajah. Nah, oké. Pertanyaan berikutnya. Yén ngidang nyawab langsung mah hadiah. Yén sing ngidang kejuang bén pisé. Deal? Deal? Dayan cainé. Jog sing koné. Deal lagi. Pang ada bekelang mulih. Sing si telepang di kantongé. Yang kena awaké nagih né. Honor konén bakat awaké. Yén ngidang, maan baju cai. Dari Rare Kual. Nah. Halo, pertanyaanné. Oké? Mau? Cob, yén ngidang, yén sing ngidang, kejuang bén, oké? Sing kéngkén besik-besik. Wih, seken kipekan cainé né. Coba ngomong sotong. Sotong. Tasak. Tasak. Sotong tasak. Sotong tasak. Iya, betul sekali. Langsung dapat baju dari Rare Kual. Langsung pakai, langsung pakai, langsung pakai, langsung nganggo, langsung nganggo. Iya. Buka baju di tengah, naké marah anggo tuh. Nah, nah, saluk, saluk langsung, saluk langsung. Oké. Pang kéto naké cai. Oké, langsung. Jani, coba ngomong sotong tasak, sotong tasak, sotong tasak, pang lima. Sotong tasak, sotong tasak, sotong tasak, sotong tasak. Aha, tosong busan cai omong. Buka bajuné. Buka. Cai betosong busan orang. Buka, buka. Oh, neo. Sotong tasak, sotong tasak, sotong tasak, pang lima. Tosong. Ah, mau buka bajuné. Oh, sing. Nah, saluk. Oké. Nama siapa? Galih. Galih. Terima kasih buat Galih. Tepuk tangan buat Galih. Bilang, "Selamat ulang tahun Negara." Gitu. Selamat ulang tahun Negara ke-122. Merdeka. Oké, tepuk tangan buat Galih. Lih. Shh, Lih. Wah, icing itu. Ini sing nyemak krésékné. Ya, oké banget nampedang lu dén. Nah, makasih, Lih. Pekerengin, pekerengin. Mani bén maju cai nah. Baskom ngenain muan cainé lakar. Inilah aku nimpal cang nah. Déh, déh, déh. Bakat blog-blog awaké deh. Nah, cerik malah blog-blog awaké né. Di Negara blog-blog awaké. Cing. Pipis 50 bakatanga, baju bakatanga. Duh. Coba. Dia ngecek mik cai jog cara neldal bola bekel sih gitu dong. Coba, Dé. Wih. Coba. Cara sepure di Banyuwangi, cai. Kenapa? Jog ayangan kén cara kereta api bungut cai né. Bungut segsegin saang, jog. Kija ambahan kolongan cai né to, jog bisa ketenas pesu andus to. Sing tawang. Cara bungut paon, cai. Kéngkén? Bungut segsegin saang, jog tenas pesu andus. Ah, masa? Da merokok di kéné-kéné né, berikanlah contoh positif yang kepada adik-adik yang ada di negara. Negara. Jangan berikan contoh negatif dengan cai merokok di depan umum. Oh. Tutina mandi lantas tu jak cai cerike di negara. Tutina nyan cai cerike bareng merokoknya. Oh. Pak, Pak, beliang icang rokok, pang nyak cara sekaa bondrésé makupuk to nasi. Oh. Berarti raga sebagai sekaa bondrés memberikan contoh negatif, berilah contoh positif kepada mereka dengan mengundang cara kéné-kéné. Dé, oh, matiang alu rokokné, binyep merokok. Oh, kadén kerauhan cai busan. Matiang, suud merokok alu. Oh, sajan cerik-cerik liu jelék asané sing itu. Tutina nyan. Oh, matiang alu, matiang. Kija ngutang puntung rokok to? Bensep di Pertamina kutang. Buanglah sampah pada tempatnya atau di bak sampah, jangan buang sampah sembarangan. Oh. Apalagi di madan di kawasan pura. Pura. Jangan membuang sampah di kawasan pura. Oh. Mengganggu kebersihan dini. Oh, gitu. Dong kadi rasané cai ke pura, ngaturang pajegan, ajin pajegané 500.000. Bener. Misi buah apel, buah New Zealand, misi buah naga, buah pir, ajin pajegané 500.000 to. Oh. Suud to cai masesari 1 juta. Nénténg cai kresek misi canang, canangné aturang, kresekné awagin cai ura di pura. Sesari 1 juta ataupun pajegan 500.000 tidak ada gunanya jika kamu masih mengotori yang namanya tempat suci. Ingat tuh. Oh, gitu. Sing manggo. Harus menjaga né sing itu. Jaga kebersihan, yén iraga ngaba puntung rokok, iraga bertanggung jawab atas puntung sampah tersebut. Oh, harus bertanggung jawab. Betul sekali. Da banga dané mangku, da banga dané saya ané bertanggung jawab. Oh, harus sadar dengan sampah sendiri. Sadar dengan sampah sendiri gitu anaké. Men yén sing nepukin bak sampah. Amah kuting potokané diolas. Wah, sing amah potokan rokok awaké cai. Artiné cai ngaba puntung rokok, cai anaké bertanggung jawab to. Nah, dini alu kucekang. Nah, gitu anaké. Pang sing membuang sampah sembarangan, mara adukang ajak rokokné betenan polon. Melang puun nas rokon cainé betenan nyan. Beman asuransi né cai. Apa iya gitu? Wih, jujur icang ngomong. Hah? Icang nak bukan seorang perokok. Bukan perokok, ngéngkén mara pesu ja keblas-keblus, cai. Bah, cai sing nawang né. Hah? Awaké dot gati makar pabrik rokokné ke Jakarta. Men? Sayang né icang ke Jakarta sing ngidang. Terus? Kangguang dini seka katih bakar poloné. Kelung-kelung dong telah ya. Pabrik rokokné. Sing, pipis awaké né. Sombong cai lakar makar pabrik rokok cai dah. Cai bengaé-ngaé dan masa awaké orin merokok, icang nak, wih. Da merokok nyan, sing takut yén cai merokok mati nyan. Ah, adi takut kéngkén. Hah? Amen mati rokokné né yang ngenyit awak bang abo korek. Mati artiné bangké, cai, cai bangké sing rokokné bangké. Oh, awaké bangké gitu. Hah? Wih, awaké sing bangké. Jangan anaké merokok anaké. Oh, gitu. Oh. Nah, né nak nuansa Agustus nu masih. Adi nuansa Agustus kéngkén, ih, nuansa kemerdekaan gitu anaké. Oh, apa buin masih bertepatan dengan serangkaian ulang tahun negara. Negara, buih, luar biasa di Karena menghibur, semangatnya masih tetap di sini. Iya, betul sekali. Aku ke 122, né demen icang, apa adané itu menghibur dini. Menghibur dini. Oh. Bek arti artis-artis sulit uni. Beh, ada artis-artis Bali. Masa kemblung. Masa kepung. Oh, masa kepung. Itu artinya menghargai seniman Bali. Oh, oh. Menghargai, cerik umpamanya artinya Pemkab Jembrana. Jembrana. Menginginkan masyarakatnya untuk mencintai budaya Bali. Budaya Bali. Dengan mengundang cara bondrés. Nah, gitu-gitu mengenal ya. Pang sing ané tawah-tawah pe Bali ya. Oh, bener. Di TV-TV né Bali Upin dan Ipin sing bangké-bangké. Ané gitu-gitu deh Bali. Upin dan Terus ya seru kayak gini. Sing pada bangké. Mencukur nasi né. Terus mencukur senten gondrong nasi Upin Ipin. Metelu bulanan terus ya. Adi gitu. Ugasné oké undang. Jak nyén. Jak Upin Ipin. Adi kayak gitu. Kucit butuan ubuh. Melang anaké, oh, menghibur, menghibur anaké sekarang. Oké, nuansa Agustusan. Iya, cek, cek, cek. Oké. Oké. 16 Agustus tahun 45. Sekenang magending adi ngubah-ngubah lagu gitu. Besoknya hari kemerdekaan kita. Deket wange gendingé. Oh. Iraga nak mencintai yang namanya bangsa Indonesia. Oh, gitu. Sing dadi ngawag-ngawag, iraga negara, iraga namanya negara Indonesia. Negara Indonesia. Lambangnya Garuda Pancasila. Pancasila. Warnanya bendera merah putih. Oh. Jadi jeg ubah cai gendingé cai kéto. Oh. Jangan merubah lagu gitu. Oh, harus mencintai negara Republik Indonesia sing gitu. Mencintai naké. Sekenang anaké magending. Cai 17 nak bada gendingané itu 17 Agustus tahun 45. Itu disimbolkan di burung Garuda. Burung Pancasila. Garuda. 17 yaitu sayapnya. Pada sayap. Agustus bulan 8 pada ekor, 45 pada bulu leher. Bulu leher. To aget 17 Agustus Indonesia merdeka. Bener. Yén to tanggal 2 Januari. Kéngkén. Indonesia merdeka. Oh. Dong burung Garuda. Men. Capung clekitikan namanya. Sing kéto. Nah, kéngkén 2 Januari dadu sayap. Memang bangsa iraga, nenek moyang iraga tuh hebat gati dalam berjuang, I Maluan. Sing kéto. Dengan memilih warna bendera mereka hebat. Merah artinya berani. Putih artinya suci. Dengan lagu Indonesia Tanah Airku. Yén to warna ungu lén laguné. Kéngkén. Dan demi waktu gitu. Cengawa gati cai, sekenang anaké karena menghibur, menghibur gitu anaké. Oh, gitu. Tuh ungu, ungu penyanyi tuh cai. Oh, ungu penyanyi. Oh, lén tuh. Bapaké hebat gati busan magending. Nyén. Wih, bapaké. Pak Wakil Bupati Badung. Pak Suyasa. Wih, hebat gati. Oh, laguné Motivora aja aku tuh. Motivora. Ané pertama, wih, demen gati tuh. Tuh dengan judul Ngalahin Gumi. Men terus? Aké bin ada ngelah laguné yuk. Laguné Motivora masih? Lén judulné. Apa tuh? Ngalahin Kurnan. Cék yuk sekenang anaké. Iya sekené. Ngelah sih laguné. Mara ngai busan. Pesuang anaké. Sing kerasa. Halo, halo. Yang ini kan? Adi cara knalpot berek bungut bapaké. Maksud ini? Saya kar magending, bapak ngerengkeng bunguté. MC. Oh. Master of Ceremony. Oh. Memperkenalkan apa nih kar gendingang cainya nawang semeton di negara bisa magending konser jadi ini. Oh, konser ini. Oh, silakan, silakan. Sing bersama bagian lagu dengan judul Ngalahin Kurnan. Bagaimana betul lagu Bojo Sarasa dengan lagu Ngalahin Kurnan? Boleh tepuk tangan yang meriah buat Bojo Sarasa dengan judul lagu Ngalahin Kurnan. Wow. Sing kerasa. Iya, itulah satu buah lagu dari Bojo Sarasa dengan lagu Ngalahin Kurnan. Terima kasih atas semangat lagu-lagunya. Semoga lagu-lagu Anda bisa dikenang sepanjang masa. Om Santi, Santi, Santi. Hah? Ada Om Santi, Santi. Awaké koné man ngaplakang bungut né cai. Yang penting kan mau tepuk tangan sih, busan. Bungut cai ini tepuk tangan ini. Koné man magending Santi, Santi. Ngalahin Kurnan. Ngomong ben cai. Si. Aké lakar ngebuung magending. Nah, gending, gending, gending. Sing kerasa ngetél yéh peningalan, beli nyingakin adi sirep ring pesaréan, mesaput putih selem kadénang jero gedé. Mesaput putih kuning kadénang punyan bingin. Putih selem cai. Yén jani dadi beli Nyi Lurah, depang suba ragan beliné mati. Ketimbang beli hidup pedidi, kerasa tanpa adi, patuh tekéning mati. Majalan ja majalan, melahang ja melahang. Kalen suba beli hidup di guminé. Cingakin ja cingakin, ento sandalé Sang Lir. Becikang pamargin adi, pang sing ngenjek tai. Ah, adi misi ngenjek tai, cai sekenang. Bayang ya, né liunan Sang Lir sandalé. Di ngortané cai kar ada majanji ajak makan ajak bapaké. Nyén. Cai. Sing juari cang makan ya bapaké. Oh, adi bisa. Orangnya kar ngajak makan, wih, cang ajak makan-makan sudah acara ini. Yén ba ajak makan kéto keluargané ajak anaké cai. Ngajak keluarga cang makan. Kurnané ajak, panaké ajak, ajak tuh. Ngajak panak cang makan, ngajak bapaké. Oh. Sing juari. Oh, adi bisa. Man trauma cang. Trauma kéngkén. Gak sini pas acara ulang tahun masih nih. Oh. Di Buleleng nih. Bener. Wih, cang ajak bupati nih makan-makan. Wih, ajak bupati nih makan. Ajak panak icangé. Kéngkén. Lu cerik satu meja tuh. Wih, Pas makan kéngkén abet panak icangé. Kéngkén. Pak, Pak, gedé nagih ngenceh, Pak. Kéto abetné. Pas makan. Di muka bapaké ngomong kéto. Oh, bis sing juari icang. Dé, da ngomong nagih ngenceh, Dé. Oh. Sing juari bapak. Bener. Men kéngkénang abet, Dé, Pak, gedé sing nawang. Orang naké gedé lakar masiul kéto. Oh, bang kode jak cai. Kode bang jak icang. Oké, kéto. Wih, ngerti panak icangé, panak icangé umur 3 tahun. Oh, 3. Pak, Pak, gedé nagih masiul, Pak. Katuang kamar mandi, ngenceh panak icangé. Bin kembali ke meja makan. Set. Medaar panak icangé. Wih, ngerapu medaar. Oh. Sakancan dedarané dara. Oh. Buh, ngelias bebasangné. Wih. Apa? Apa? Gedé nagih meju, Pak. Tah. Di muka bapaké ngomong kéto. Oh, oh. Sing dadi bapak sing juari, saya ngomong nagih meju, da naké ngomong meju, men apa orang, Pak? Orang naké gedé lakar magending kéto. Oh, bang kode magending, ya? Kodané magending. Oh, ngerti panak icangé. Oh. Pak, gedé nagih magending, Pak. Katuang kamar mandi, meju panak icangé. Bin manéné, bin ada undangan. Kéngkén. Sing kajak panak icangé. Oh, ada bisa. Kekinsanang di umah dadongné nyan ngawag-ngawag ngomong nyan. Oh, begitu. Pas makan ngawag-ngawag ngomong. Oh, bener. Kinsanang di umah dadongné, pules nginep di umah dadongné. Oh, nginep ya itu. Peteng jam 12, dadongné pules sing ten ngenyit sémé. Oh, memeteng. Memeteng dogén. Ngeling panak icangé. Kéngkén tuh. Dadong. Kenapa? Gedé nagih magending, Dong. Peteng itu. Peteng itu. Oh, men kéngkén. Cekikin dia dadongné. Oh. Peteng-peteng sing dadi cai magending. Uyut. Kepangané. Dadong. Sing kuat kanti gedé, Dong. Gedé nagih magending né, Dong. Kéto abetné. Bin sing juga ya dadongné. Oh. Cai sing dadi orain. Nepangané, yén cai magending nyan teka hangsip pecalang teka nyan guar-guar bungut cainé dini. Dadong pun nagih pesu dé gending icangé, Dong. Kéto abetné. Oh, ngomong kéngkén. Pedalema jak dadongné, sayang ulesné dadongné kén cucuné, oraina lantas. Kéngkén. Nah, yén cai dot gati lakar magending, né adéng-adéng magending di kuping dadongé né, kétoan. Tanjanga kuping jak dadongné. Wih, peteng itu. Kéngkén. Melesitang jaler panak awaké né. Oh. Ali-alina kuping dadongné. Oh. Kén kupingé dong, kén kupingé dong. Dadongné nyak nanjang kuping. Oh. Né mai aba gending cainé, mai aba, mai aba, kétang. Berarti pejunina kuping dadongné cai. Wih, bin mani semengan tawang cai. Kéngkén. Mulih atuanga panakaké né. Oh. Kaukina icang gelur-gelur dadongné. Oh. Rah, né orain panak cainé tata krama. Oh. Tidak ngorang lakar magending mbok-mbokang tai di kuping awaké kéto. Selabatanga uli selat pangoan cai. Tuh, Bu. Amen mendidik anak tuh dengan positif, nah, ya. Yang melah. Tapi sing dadi cai melakukan pendidikan tuh dengan kekerasan. Sing dadi. Sayangang panaké. Sayangang panaké. Itu bener. Oh, berarti jani aké dadi magending, nah. Ah, da, nyak ada WC ditu. Sing ini saja-sajaan magending. Oh, kan magending, cai. Oh, cerik-ceriké hibur masih anaké, cai. Iya, saja sambil ngibur cerik-cerik. Nah, jani masih dini. Kéngkén. Liu masih lakar turis teka mai. Wih, dini. Oh, pariwisata masih dini. Daerah pariwisata dini. Apa, Melaibang Sampi to badanné? Oh, Gerombongan. Oh, Sampi Gerombongan, Sampi Gerombongan dini ada. Wih. Melah-melah gati to, cai. Di Jembrana apa sing ada? Jegog ada. Wih, jegog bin cai pang tawang. Wih, suaranya menggelegar sampai ke Jepang tuh. Kupan, cai, pang tawang. Oh, sampai ke luar negeri. Sampai ke luar negeri. Itulah makanya iraga perlu ané madan melajah bahasa Inggris. Oh, benar. Di samping iraga menguasai bahasa Bali, bahasa Indonesia, iraga harus mengenal masih bahasa Inggris. Benar. Apalagi ica nak pidan di pariwisata masih magaé. Pariwisata magaé? Pariwisata. Coba anaké jani gending bahasa Inggris anaké. Ah, kéné nyak pang pada ngerti, cang pang ngerti, cai pang ngerti. Oh? Ada lagu Bali dadiang bahasa Inggris. Oh, gitu. Laguné Bayu Cuaca. Nah, jani gitu. Saya langsung double magending nih. Oh, cai magending, oh. Cai baléné, cang Inggrisné. Oh, aké bahasa baléné. Oke. Beli tresna kén adi, semengan ngaénang beli kopi. Bahasa Inggris. I love with you. In the morning you make some coffee. Wih, cicing. Dua gati cai bahasa Inggris. Duh, kéto ang orang sombong nyan. Ijo pidan masuk. Pariwisata. Oh, dua bahasa Inggris ini. Nah, bisa betul. Tusing cara mantan beli. Semengan pules kanti tengai. Never my second girl. Eh. Adi second girl adi. Mantan masa second? Bé, coba cai ke konter beli HP. Oh. Bu, beli HP second, HP bekas banget cai. Oh, mantan bekas second. Ah, second artinya. Never my second girl. In the morning sleeping until afternoon. Wih, wayah sing taén nyampah. Never cleaning service. Gimana? Masa nyampat cleaning service bahasa Inggris? Boran di perhotelan, bidan. Si perhotelan kayak? Di bagian apa? Cleaning service. Tugasnya ini? Nyampat-nyampat dén. Oh. Cleaning service. Ya. Sing taén masak. Never cooking. Itu benar. Sing taén manting. Never laundry. Apa nih ke laundry? Bunguté ke laundry? Sing baju. Dia ngubah-ngubah lagu, cai. Awaké lagi belog-belog. Masa manting laundry bahasa Inggrisnya, cai? Men awaké sing taén manting juga. Men ngéngkén? Ke laundry deh, apa poné? Posisi mengaé deh, cai. Masih keningané gitu-gitu. Saja. Keningan ané kreatif anaké. Oh, ané kreatif. Oh. Wih, liu ada lagu kreatif. Liu. Liu. Pesuang anaké. Oke. Oke. Budi Doremi ngelah lagu kreatif. Oh, Budi Doremi. Entok kan di Jakarta. Bener. Oh, tawang kendangné tuh. Tawang. Do. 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 Oh, di dada do, gendingang anaké. Oh, gendingang. Oh. Do. Do. Doakan ku harus pergi. Re. Relakan aku di sini. Mi. Misalnya aku tak pulang. Fa sol la si do. Ah, to liwat bunguté. Entok kan Budi Doremi di Jakarta. Bener. Di Bali jangan pernah mau kalah. Maksudnya? Yén Budi Doremi di Jakarta magending hanya untuk masyarakat saja. Bener. Yén orang Hindu Bali Kéngkén? Magending, makidung untuk masyarakat dan Tuhannya. Banggalah kita sebagai orang Hindu Bali. Oke, itu berarti double man pahala. Double iraga man pahala. Oh. Coba jani gendingné gedé se dua telu. Oh, patuh nadané. Nadané patuh. Se. Selegang iraga maturan. Dua. Duaning Ida Betara maraga uning. Telu. Ping telu iraga trisandia. Apa? Sempatanglah iraga ngaturang punia. Lima. Limané calan cakupang. Enam. Sinah iraga nemu bagia. Pitu. Pitu tur madasar darma. Kutus. Kautus saking manah suci. Cokot, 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 cokot. Gempel, cokot, gempel, cokot. Gempel, cokot, gempel, cokot. Gempel, cokot, gempel, cokot. Se. Selegang iraga maturan. Duaning Ida Betara maraga. Telu. Ping telu iraga trisandia. Apa? Sempatanglah iraga ngaturang. Lima. Limané calan cakupang. Sinah iraga nemu bagia. Pitu. Pitu tur madasar. Kutus. Kautus saking manah. Sia. Suci. Dasa. 11. 12. 13. Liwat bunguté. Oh, liwat tuh. Adi nengket 13 adi. Oh, nengket kuda. Nengket kutus dogén anaké. Adi bisa nengket kutus. Karena yadnya orang Bali tidak pernah putus dengan angka kutus. Oh, sing taén pegat. Coba angka 1. Satu. Uli beduur kadi betén pegat. Pegat. Angka 2, patuh, uli beduur kadi betén pegat. Pegat, Mas. Angka 3, naler, uli beduur kadi betén pegat. Pegat. Coba angka kutus, nyambung terus. Begitulah yadnya orang Bali tidak pernah putus dengan angka kutus. Oh, sing taén pegat ya, sing taén pegat yadnya di Bali. Coba cai buka kalenderé. Wih. Bén mani deh, berarti kalian Tumpel Landep. Tumpel Landep. Tumpel Landep, Galungan, Kuningan, Pagerwesi, Saraswati, Saraswati, Tilem, Tilem, Nyepi, Nyepi, Sodang, Ngaben, Ngaben, Telu Bulan, Telu Bulan, Nganten, Nganten, Siwala, Siwala, Siwala.